Yibe tingchua i lungtapenme ne nemai ’ncheukeu zie sena dam mai gu Marasam News kedeirei ’nsa Zeme kune pungwang gai de lei. South Korea nai United States ne zinai ’ncheukeu zie seruk hema mai ge kume ne lim hang ze kedei kelim ka lu ze puakbe hereimeru teset riâ ki kesia kapedeu gai de lei. Aize North Korea ne danai ’ncheukeu zie mengeu ’ntak mai ge tingnai mikpat ’mbia sungkling kung ge hereimeru kume ne lim hang ze kedei kelim ka lu ze puakbe hereimeru teset riâ kapedeu gai lube chângge United States nai South Korea ne ’mpau kakai ze tew gai gu lei ze South Korea military ne sa lei. Aize United States nai South Korea gu sipaidung du karei ze reziedeme dui Joint Chief of Staff ne sa ze penui sipaidung ne Army Tactical Missile System hereimeru ki yibe kume ne lim hang ze kedei kelim ka lu ze puakbe hereimeru zinai ’ncheukeu zie seruk hema mai tingchua ge tingnai mikpat ’mbia sungkling kung pe zi kat ne Sea of Japan, Japaneseme gu sungkling peime kap kai de lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, North Korea kedei ne danai ’ntak mai ge kume ne lim hang ze kedei kelim ka lu ze puakbe hereimeru kapedeu gai lube châng United States nai South Korea ne ’nggitpui kapei helitbe gum ze minute kereu riâ kume ne lim hang ze kedei kelim ka lu ze puakbe hereimeru ki kesia kapedeu gai rai de lei. Scientist mâchi kakemeume ne Indiame gu makiak lipstick plant tingkum 100 chi chang gene Huliang nai Chipru kelo Anjaw District, Arunachal Pradesh ge mimui tage kanukbe heu gu makiak kahame ki kune Acanthis monetaria dun peupat kedai de lei ze sa lei. Aipau mimui tage kanukbe heu gu makiak tingkum 100 chi chang gene peupat kedaime dui ze Botanical Survey of India, BSI, India kedei gu hingbang lam ge chi kami ra kaketei ze pelui kanrit ze pelam chimi ra kakethaime bau ne henai kakge aipau lipstick plant peupat kedai de lei ze sa lei. Zai ne aipau lipstick plant mimui tage kanukbe heu gu makiak peupat railangbe ze da tingkum 1912 kum ge British botanist kahame ki ne India kedei teibe ting ge kahampeu hingbang lam ge chimi ra kakethai ze bampeu Stephen Troughton dun ne peupat lei ze sa lei. Botanical Survey of India, BSI gu scientist mâchi kakemeupeu Krishna Cholu ne leisi le patbe leisi kuak ge pe zi ne Current Science Report ge rau gai ze aipau makiak lipstick plant mimui tage kanukbe heu gu makiak ze kube ze aipau makiak pelui lungliabe perimtiebe zai giebe pegei bambe ziegene lipstick plant ku de lei ze sa lei. Zai aipau makiak mimui tage kanukbe heu gu makiak lipstick plant patbe bam ze ’nnimsimbe bam nai hênamkang ’ndiakribe bam gene pat lei ze Botanical Survey of India, BSI gu scientist ne sa lei. Danai ’ncheukeu zie mengeu ’ntak mai ge Madhya Pradesh, Panna District ge mirasie sai sui ze pebâm ka'nchibe tebeitewtatme du gari dibe bus gene pung lu ze tebeitewtat gene mekuiki chukme Rikhav Ghat, ’mphuiki Yamunotri Temple, Hindume gu kakellumki Uttarkashi District, Uttarakhand ge kekeu gai di lei ze sa lei. Aipau Uttarkashi bus accident lokat ne suapatbe hi gene chaidime pelane tew ze mina 26 kechaipum rescue operation gene pedau de lei ze Uttarakhand Police nai Uttarakhand State Disaster Response Force milungmuibe tedeu ge katimchak ze rezieteme dui ne sa lei. Uttarkashi District Disaster Management Officer Devendra Patwal ne sa ze aipau gari dibe ge chume ziemmena pelane tew ze mina 28 lei chime ruge mina 26 chai di lei zai mina hangmedai â kahezam ze reuki ge treatment tekeu ze la lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze Madhya Pradesh Chief Minister Shivraj Singh Chouhan nai Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami ne aipau gari dibe kangkube bam ge ’ngkiatat te gai gu lei ze sa lei. Chige India kedei gu Prime Minister Shri Narendra Modi ne gari dibe kangku ze kahereube pepe gene chaidime leine hangge kechârangkâng lak na na pei gu lei zai kahezamme leine hangge kechârangkâng chang ringeu pei gu lei ze samria tew gai de lei. Council of Higher Secondary Education Manipur, COHSEM ne zinai ’ncheukeu zie seruk hema mai ge Higher Secondary Examination tingkum 2022 lesiki 12 gu result lesiname leine taige sandu pat kai de lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, All Manipur Student Union, AMSU ne lesiki 12 nai lesiki 10 gu result sandu pe mak ge Board of Secondary Education, BOSEM nai Council of Higher Secondary Education, COHSEM du rang gai ze lesiname gu result sandu pe mak ge kangkui kanzei kesang ka'nchi mi gai ra rang gai de lei. Lesiki 12 Higher Secondary Examination tingkum 2022 ze Council of Higher Secondary Education Manipur, COHSEM ne keramkeu zie sena gene exam kaichu ze kepeikeu zie mengeu changbe exam kai gai de lei. Chige lesiname 28,000 aipau exam Manipur lui ge exam centre 118 ge exam kai gai de lei ze COHSEM ne sa lei. Council of Higher Secondary Education Manipur, COHSEM ne sa ze lesiname henai kum tingkum 2022 ge exam kai gaime mina 28,400 ruage mina 8,300me â Arts stream lei zai leisiname 19,629me ze Science stream lei zai Commerce gene tew ze leisiname 568 lei ze sa lei. Zai Board of Secondary Education Manipur, BOSEM ne leisiki 10 gu result ze ’ncheukeu zie 30 ge sandupat kai gu lei ze haimena taige peichi gai de lei. Prime Minister Narendra Modi ne zinai ’ncheukeu zie 6 hemamai ge hegeirangkâng kahachibe pezat kecham kechambe hegeirangkâng mimik ngau makme ne du aipau hegeirangkâng peluî kangchat chi daube hegeirangkâng haimena hangge lepat kai de lei. Marasam News program ne sa ze aipau hegeirangkâng gei ze rangkâng kang 1, rangkâng kang 2, rangkâng kang 5, rangkâng kang 10 nai rangkâng kang 20 zai aipau hegeirangkâng gei ze Azadi Ka Amrit Mahotsav, India kedei hangge penui ringting ’nza mak ze peipat kaime du ningtau gabe tew ze aipau hegeirangkâng gei ge penui mie bam la lei ze sa lei. Aipau tariam ge India kedei gu Prime Minister Shri Narendra Modi ne Jan Samarth Portal, government gu scheme pezat kecham kechambe credit link gu scheme lepat kai de lei. Chige Finance Minister Nirmala Sitharaman ne sa ze aipau scheme pezat kecham kechambe aipau Jan Samarth Portal ge lepat kam gu lei ze sa lei zai aipau portal de government gu scheme seu kela ze teilung ra ngau gu lei ze sa lei. अन्य कई वित्तीय संस्थानों को इस पोर्टल से जोड़ दिया है। आपको जिस बैंक से सही ब्याज दर मिले, आप उसे चुन सकते हैं। फिर कुछ जरूरी दस्तावेज जमा करें और एक सरल सी प्रक्रिया के बाद on spot loan की डिजिटल मंजूरी प्राप्त करें। मतलब, दफ्तरों के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं। लोन सैंक्शन होने पर राशि भी सीधी खाते में आ जाएगी। इस पोर्टल की अत्याधुनिक स्मार्ट टेक्नोलॉजी आपको मार्गदर्शन देने के लिए भी सक्षम है कि आप अन्य क्या लाभ भी उठा सकते हैं। शुरुआत में सात और बाद में अन्य भारतीय भाषाओं में आप पोर्टल को इस्तेमाल कर पाएंगे। जन समर्थ, प्रधानमंत्री जी के minimum government, maximum governance के मंत्र के साथ गरीबों की सेवा और कल्याण के लिए बनाया गया है, जो बनेगा सरकार और लोगों के बीच का पुल और खिलाएगा करोड़ों जीवन में खुशियों के फूल। जय हिंद। Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga ni me lei ndu tua de lei.